Ke tla dia se pepeganya matswapo le fito le le tshola tshaba matšhatšaganya pele ga ya sa mogata itsa mollo. Ke khala ke le jwatitsa ke tswa go tlela sefofane sa nthageng ya pina thaba matšhatši mo di ba sa teng sekopo tsa magete ka foditsela. Gona balanka ka ge digele ke re tlethoa fela ke shaba sebakeng se ka marinyana dinonyana mana tsa phandadiselo di a tlhama ditšhelele ganong. Dia kwenya di go gampeng le nna motlodi wa thaba matšhatši those fela se fitla se dula sefubeng saka. Goba ke mo ke aloseditseng difela teng ga ntse ke gola ke le mošanyana jwale ke se ke le motlhanka ke di alosa ka topo e kgolo haholo. Ke montseng ke ditutsa patamane ke ditutsa bogale ba sefela se le sele se ditse maikutlong a ka ke na le se gutla fela ka bokgopo ke se tadima ke se shebe matlhong. Ke se fetsa ka faise se be se gatlane se be se shebise maoto dibokia se ba se tlo ditwa ke pelo se tlo phama se le mabitse selwana. Le nna manga sona ke be ke se shagatlelle ke iteta se beteletse khau ke se busetsa sefubeng sa ka ke a totoba ke a bathong. E tswa le monsana di kopanetse bobeng khafunya se ka tsa bokgwabong tsa fahlana ka se ka tsa sefahlego. Metlakapa ja kawa ke se ka tsa ka hlongwa ke kopa le mamela le nkutlo hantle. Go he go tsenye ja sebopu le o tsenye tsibula medula mapatelong a mabala di a fapanena bo banana e futse sebopu kgalong la baga wa tswa thaba butwa. E se pake ya bane nonne ke mogonageng ga ke bua lefatshe le ge ke tle ke le tata wa mangope. Ka ile ka mo fort kwa paneng ka ga phula ona le tla ipetsa ka magabane reng ha e botsa e batla di tla ipata ka ditsotsi di tshaba go tswa di khotla sefahlego. Ke bona ka ge le mphotsetsa dikweta ke bina hampe le mariana go se ga me se tlolela metsi a bela tlhokhwane metsodi ke supa ka lo samagole. Ba go tjano ke mbasane sa ba tlhokhwane kwa sitse ka metsino ke nata ba tsa bogale ke a dinsukudisi di bonnola di thapile. Tsalo ka ga re be thapisitsweng ka matswa se le bonala ya selaetsong kwa ta e be tšhaile monala ka le hatsintse thephaga. Le ge le fika le kapile ke ntlheng la go tla ke tsa matlegele go tla le re fitla banna ba digeleke ke bua ka ba mafophela motseng mošangana wa Sonthebe. Ke batla le ntšhatša tsa sefate se mona sa difugutsi fela bokgopa ba teng makala a teng a leketletse le senthakete le go tla le ntumedisetsa bokgutshwanyane bo mona bo e kang balegala ke bua ka legala ke supe thaba mošangana wa Somawina botsa matšhatša tseke tsepa. Ke kopa le tlama ka thata pineng go ba le ka nyetlisa mabakeng bokgabane ba talenta nyonya tshoga ka difatuku ba ne tšhesa. Ke kwetsela galo ka kwala matšhatši ke kwetse sebae ke se fetotse thutuditse mahetleng kgala ke tsa re di a itekela ka fumana difupege tshepele go bja ditšhesa. Ha ke tlanyaola diphempe tsa ipatata fela tsa sa majwame go ntšana ipata fela maphanga ditenegeleke a selima fela ka ga bodikgwebo tenne. Hantle bothata ba ka ke ba letsopa le bopileng le godimo la bopa lefatshe la jaaka dimela la jaaka batho la jaaka diphoofolo la jaaka ditšhaba. La kanyapa matlo la go tla la kanyapa ditlhatla le tsotlhe tseo di malefatshe bophelo ba tswela pele. Lanka tatamala o eketse Facebook le lefatshe sapota ka tsa hao di la tswa bogeleke ba hao sa ikgantse o ike ka jalo ka kgeleke. Goba ntho o e tswaletse le go ka ba go itlhabisa magala e tla o tsunya o kenye ka ga marumo di sabole le marumo di fapakana sebakeng fela ntwa o tlaelwana o e tlhole. Ntate fodisa letsa kwa diana o nkenye mahloko ke hlokofalla kgeleke tsena ke nyatsa ntse ba re ba ka itshesa le nna ke le pineng. Jale ya hlokofala kwala sekgutlo go tla le maikutlo a mabetletse bogale go etse pina e kentse le hapinye thela ka ena le sebaeng. Kgale ke di tadimo tsa se ka meokgo le seng ka meokgo ke le famong ke thofa ka bokgopa ke mamele ditori. Ke pheta thoma ke nyakala tsa setšhaba se reng bokgabane ba talenta melwa dipuefo fela godimo e na metla le lefatshe nnete ke thatafetse ke boima. Ke tshwana hantle le kgošaneno ka eso le ke ye fako se keta go dutla se senyetsa duhai magaba e gola ditšhetše gole mangana gola mankwi gole mapudi ya ka sena mafika ya pšhatela ka nokeng ya thewalwana ya kopanya le bofokari mehaso a ba mona ke lelekisa lešobua ke batledilalane di sala hai bommeng seele ka pitseng ke gore mme wa batlang ka peso kobo bo e kgwele kontata ga se ka sekeng pina ge godisele go tlala sefofane le legolo thaba matšhatši le thokeng 2012 go le gobe ke thala ka pina ke a odimo le tlasena le jale ke ntse ke tsitlalletse ke le magantle meno ke tlhafuna ke gana o tšhela le ngwadisopile ke nyaka sa ka ga